Dewch ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod i ti ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn am dy bresenoldeb, tywalliad ysbryd glân arnom. Tyrddyn plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu emyn rhif 40, glân geriwbiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri. 40 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso un gwasanaeth. Ni fydd na luniaeth yn y neuadd ar ôl yr oedfa, fel mae'r cyhoeddiad yn barod wedi cael ei wneud yn ystod y dydd a yn ystod yr wythnos blaenorol, felly fydd dim lluniaeth yn y neuadd. I ni yn gobeithio trefnu cwrdd-gweddi misol, nos Iau sy'n dod, sef Mawrth 19, yn bwriad os Duw a'i mynd. Ond wrth gwrs, os fydd pethau newid, fe fyddwn ni'n cyhoeddi hynny. Ond fel mae pethau'n sefyll nawr, fe fydd na gwrdd-gweddi nos Iau sy'n dod 7:07 drws nesaf yn y neuadd. Ac hefyd, os Duw a'i mynd, oedfa pnawn Sul 3:03. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwyn ni gael ni tra'r un heisledd am rhif 132, 132.
darlleniad o llyfr yr actau, yr ail benod. Yr actau, yr ail benod ac yn dechrau'n adnod 37. Actau penod 2, adnod 37. Hwythau wedi clywed hyn a ddwy sbigwyd yn ei calon ac a ddywedasan dod Pedr a'r apostolion eraill, ha wir frodyr, beth wnawn ni? A Pedr a ddywedodd wrthynt, farhewch a bydyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant pechodau, a chwi a dderbyniwch ddawn yr ysbryd glân. Canis i chwi yma'r addewid ac i'ch plant ac i bawb ymhell, cynifer ac alwor arglwydd ein Duw ni ato, ac a llawer o ymydroddion eraill y tystiolaethodd ac y cynghorodd y fe, gan ddywedyd ymgedwch rhag y genhedlaeth drofais hon. Yna y rhai a derbyniasad ei air ef yn y wyllysgar a fydyddiwyd a chwynegwyd atynt y dwthwn hwnnw ynghylch 3,000 o eneidiau. Ac yr oeddynt yn parhau yn athrawiaeth ac yng nghymdeithas yr apostolion ac yn torri bara ac mewn gweddiau, ac ofn a ddaeth ar bob enaid a llawer o'r yfeddodau ac arwyddion a wneithbwyd gan yr apostolion, a rhai a gredent oll oeddynt yn yr un man, a phob peth gandynt yn gyffredin, a hwy a werthasant ei meddiannau a'i da ac a'i rhanasant i bawb fel yr oedd yr eisiau ar neb, a hwy beinydd yn parhau yn gytun yn y deml ac yn torri bara o di ac ymyrasant ei lluniaeth mewn llawenydd a symledd calon, gan foli Duw a chael ffafr gan yr holl bobl, a'r arglwydd a chwynegodd beinydd at yr eglwys, yr rhai fyddent gadwedig. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch i'n bod yn gallu dod yn hyderus gan yn dod wedi'n gwisgo a chyfiawnder dy fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist ac trwy ei heiddiannau ef yn unig i ni yn gallu dod yn hyderus, yn gwybod bod yna groeso, dy fod yn derbyn rhai fel ni gan i ti cyn i'r byd cael ei lunio, trefnu'r ffordd iachawdwriaeth yma, trefnu'r ffordd bod modd i bechaduriaid y dderbyn maddeuant pechodau a heddwch at y di. Ac felly o Dduw, trwy'r ffordd yr wyt ti wedi drefnu, i ni yn dod yn hyderus, yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am y ffordd hon a gorwyd trwy'r arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch yn awr ei fod yn eiriol trosom, ac o Dduw yn gofyn i ti i edrych arnom yn dy drigaredd o'r newydd, i fod yma yn bresennol wrth i ni ystyried cyflwr ein gwlad, cyflwr ein byd, ac yna eto o Dduw wrth i ni edrych ac i ni brofi'r holl faich y mae'r wlad a'r byd yn ei brofi ar y pryd yma o Dduw, a'r ofnau y mae llawer yn ei wynebu, a'r ansicrwydd o Dduw i ni yn gweddio byddi di yn edrych arno ac yn cyffwrdd a'n gwlad unwaith eto. Byddi di yn trigarhau i ni'n gwybod o Dduw fod pob dim yn dy ddwylo di, dy fod ti yn Dduw sydd goruwch y cyfan. Ac felly o Dduw, yr wyt ti yn gallu defnyddio'r cyfan i ddwy'n pobl at ti dy hun, ac yn gweddio y cawn brofi cyfnod yn hanes yr eglwys, o Dduw, cyfnod lle yr wyt ti yn tywallt y ysbryd arnom unwaith eto, ac yn dwy'n pobl at ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. I ni'n gwybod o Dduw fel pobl ac fel cenedl, nad ydyn ni'n heiddi dim byd, o Dduw, y wlad i ni'n byw yn codi dwrn at ti yn ddyddiol ac wedi hen droi cefn ar dy air di, ar dy ddydd di, ar dy ganllawiau di, ar dy orchmynion di, ar dy efengyl di. Ond o Dduw, i ni hefyd yn gwybod mae heiddiant yw dy farn arnom ni, i ni'n gwybod dy fod hefyd yn Dduw sydd yn llawn gras a llawn trigaredd ac yn gofyn i ti, drigarhau o'r newydd, i ti ddychwelyd atom, i dywallt y ysbryd arnom, i ni cael gweld y modd yr wyt ti yn dwy'n eneidiau allan o'i tywyllwch, allan o'i anobaith a'i hofnau at sicrwydd cadwedigaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni yn galw arna ti fod yn bresennol yma heddi yn ein plith i fod yma yn agor llygaid y deillion i weld ei hangen am waredwr. Tyrd felly o Dduw, arwain ni nertha ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y dawyn cymorth. Felly o Dduw, bydd gyda ni nawr tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i Emrif 212 o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 2:12 gan i sefyll i'w chanu. Bydd am testyn o'r actau, llyfr yr actau'r ail benod ac adnod 37. Actau penod 2, adnod 37. Hwythau wedi clywed hyn a ddwy sbigwyd yn ei calon, ac a ddywedasant o'r Pedr a'r apostolion eraill, ha wir frodyr, beth a wnawn ni. Wastad yn hyfryd darllen am gyfnodau yn hanes yr eglwys pan fod Duw ar waith yn rymus. Mae'n hanes sydd yn llawn cyffros i chi'n darllen am ddiwygiadau Cymru, hanesion cyffroes tu hwnt, yn ysgwyd cenedl, yn troi cenedl ben i weired. I ni'n gweld hynny'n digwydd falle i raddau yn y dyddiau i ni'n byw yn ddi-nawr, a'r holl anhawsterau a'r cythrwbl sydd yn digwydd, a'r ofnau, a fel petai'r wlad yn cael ei hysgwyd yn llwyr, ond does dim ysgwyd tebyg i'r hyn i ni'n darllen fan hyn, ac i ni'n ystyried y modd y mae diwygiadau wedi trawsnewid cenedl ac yn mynd o un pen o'r wlad i'r llall mewn cyfnodau byr iawn. I ni'n gweld rhyw fendith anhygol. Mae yn fraint, ond yw i ni cael byw yn yr oes i ni'n byw ynddi, o gymharu â cyfnodau o ddiwygiad a cyfnod fel y Pentecost fan hyn. I ni yn aml falle yn genfigennus o'r cyfnodau hynny, ond fe ddylsyn ni hefyd edrych ar y fraint o cael gwasanaethu'r arglwydd ar y degau fel hyn, lle mae yna gapel anferth, ac fi siŵr o fod byddwn ni'n gallu ffitio pawb mewn un llinell o gadeiriau fan hyn. Betawn ni'n gyd yn dod ac yn gwasgu at ein gilydd, byddwn ni'n gallu llenwi falle'r rhes flaen. Ond eto gyd mae'n fraint yn diwe, ond nid yw hefyd yn fraint i cael pregethu mewn cyfnod fel hon. Nid bod ni yn fodlon ar cynlleied, ond i ni yn gostyngedig yn plygu gerbron ar glwyddiaeth, pen ar glwyddiaeth y Duw. Mae yna gydbwysedd, ond os yna. Ildio i sofraniaeth yn ostyngedig, ac eto dyheu am weld braich yr arglwydd ar waith.
I ni'n gallu gweld sofraniaeth Duw ar waith dros y canrifoedd, ac os mae dyma'r cyfnod y mae wedi'n gosod ni, a cyfnod i bob ymddangosiad o bethau bach, ond pwy a wyr gallai pethau trawsnewid yn sydyn fel ni'n gweld pwy fydde wedi dweud pethefnos yn ôl ein bod ni yn y sefyllfa i ni yn nawr. Falle wythnos yn ôl bydden ni ddim wedi dychmygu, ac yn yr un ffordd sut mae'r Ysbryd Glân yn gweithio yn sydyn ac yn rymus ac yn gyflym. Ni'n gweld sut mae pethau'n gallu newid mor gloi lles, ac i ni yn gweddio am cyfnodau tebyg. I ni yma yn darllen am gyfnod pan dath yr Ysbryd Glân i lawr yn nerthol ar yr eglwys. Adeg y Pentecost. Fe ddath yr Ysbryd Glân i lawr mewn ffordd arbennig, ond i ni hefyd yn gwybod fod yr Ysbryd Glân wedi ymweld â'r wlad hon yn diwedd. I ni'n gwybod, mae yna arwyddion bod Duw wedi ymweld â'r wlad hon. Maen nhw ym mhobman yr arwyddion ei fod yma. Ni'n llyfrau hanes ni yn llawn o hanesion ymweliad yr Ysbryd Glân yn dod lawr yn rymus. Mae'n papurau newydd ni pethau chi'n mynd i'r archfydd ac yn gweld yr hen papurau newydd a'r mynd nôl canrif ac yn edrych ar y penawdau. Mi fyddech chi'n gweld sut yr oedd cyfeiriadau at ymweliadau anhygol yr Ysbryd Glân ar ein gwlad ni. Mae wedi bod. Mae'r capeli yn dyst i hynny. Capeli ym mhobman. Y modd y dath lawr yn nerthol. Ni hefyd yn gwybod ei fod yn gallu gweithio yn yr un ffordd. Nad mor eang ac amlwg, ond yr un mor real, hyd yn oed yn ein plith ni fan hyn. Falle bod ni ddim yn byw mewn cyfnodau ar y funud, lle mae yn amlwg yn nerthol yn y ffordd gweledol. Ond yr un yw'r gwaith yn yr unigolyn. Yr un yw'r wyrth. Yr unig gwahaniaeth yn y cyfnodau o diwygiadau oedd yr oedd cannoedd os nad miloedd o bobl yn dod i gredu ar yr un pryd. Ond yr un yw'r nerth yn yr unigolyn pan fod yr Ysbryd Glân ar waith. Ond mae'n iawn yn dweud ni ddeheu, clod i Dduw y byddai yn gweithio yn y ffordd rhyfeddol hwnnw unwaith eto. Adnod 4, hwy oll a lanwyd ar Ysbryd Glân. Dyna chi wahaniaeth mewn oedfa. Fel i ni'n mynd i weld fan hyn, pan fod yr Ysbryd Glân ar waith. Dychmygwch, petai un oedfa. Petai ni'n gallu dweud, hwy oll a lanwyd ar Ysbryd Glân. Yr gynulleidfa i gyd a'r pregethwr, pob un, petai yn dod i lawr yn rymus. Dyna chi wahaniaeth. A dyna beth i ni'n deheu amdano. Wel, i ni am edrych ar ganlyniad yr oedfa arbennig yma, ac yn gyntaf gwrthodiad disgwyliedig, ac yna'r dwy sbigiad i ni'n darllen yn yr adnod dwy sbigiad dwyfol, ac yna ymholiad o'r galon. Wel, yn gyntaf, y gwrthodiad sydd yn disgwyliedig. Hyn i ni'n gwybod. Hyn sydd wastad wedi bod, ac fe fydd dal yn digwydd. Fod dyn yn gwrthod yr hyn sydd o Dduw. Dyna sydd yn naturiol. I ni'n gwybod hynny. Ni'n dweud bob sil, ac i ni'n brofi fe bob sil. I ni'n brofi fe o flaen ein llygad ni yn gyson hyd yn oed mewn un oedfa. Yn bob cynulleidfa siwr o fod, mwyafrif o cynulleidfaoedd lle mae'r gair yn cael ei ffrigethu, tybiwn ni fe fydd prawf i weld o'ch blaenach chi fod dyn yn gwrthod yr hyn sydd o Dduw. Mae'n elyniaethus tuag at y gwirionedd. Sylwch, nid yn elyniaethus at grefydd, nid yn elyniaethus at Gristnogaeth fel ni'n ei weld yn y wlad hon, ond yn elyniaethus tuag at yr Efengil. Mae yna wahaniaeth. Hyd yn oed mewn oedfa eglwys Efengilaidd, pan mae'r Efengil yn cael ei ffrigethu, fe gewch chi rhai sydd yn dod sydd yn elynion i'r neges. Dyn nhw ddim yn licio fe. Dyn nhw ddim yn licio beth sy'n cael ei ddweud. Mae yna rhywbeth am y neges sydd yn dramgwydd iddyn nhw. A'r rheswm am hynny yw, siwr o fod yn yr achos yna, dyw'r rheini heb ddeall yr Efengil. Dyn nhw ddim wedi gwir credu. Mae yna broffes, mae yna gydnabyddiaeth, ond dyn nhw ddim wedi ddeall e. Mae nhw'n ei gysau petai nhw'n onest ac yn cydnabod hynny'r gwahaniaeth yw mewn eglwysi Efengilaidd. Fydden nhw ddim yn onest. Fydden nhw ddim yn cydnabod y peth.
Mi fydden nhw'n nodio pen bod nhw'n dod ac yn y blaen, ond yr hyn sydd oedd raidd y broblem yw bod nhw'n Eleniaethus. Dyna beth ni'n gweld. Mae o wastad. Ewch i gapeli eraill, a petai ni'n mynd i ambell i gapel arall, dwi'n gwybod, fyddwch chi'n cael gwahoddiad, byddwn ni ddim yn cael gwahoddiad i fynd i bregethu yna. Dydyn nhw ddim eisiau'r efengil. Dydyn nhw ddim eisiau'r efengil i ni'n i bregethu. Maen nhw eisiau crefydd, maen nhw eisiau moeseg, gweithredoedd dda. Dyna beth i ni moyn. Sa'n eisiau beth chi'n bregethu, chi dros ben llestri. Ac felly mae'r linell yna'n amlwg yn diwe. Mae'n gwbl glir. Mae nhw'n Eleniaethus at y neges i ni'n i bregethu. Mae nhw'n dweud bod ni'n anghywir. I ni'n dweud bod ni'n pregethu gair Duw. Wel, y dydd a ddengys. Fe fydd na ddydd a datguddi'r cyfan. Ac i ni'n gallu fod yn sicr o hyn. Mae dyn yn ôl gair Duw ac o brofiad yn elynion, yn Eleniaethus tuag at y gwirionedd. Dyn nhw ddim am ddarganfod y gwirionedd. Maen nhw'n dweud bod nhw, ond os yw'r gwirionedd yn amharu ar eu bywyd nhw, ac fel i ni'n gweld yn yr oes yma, os yw'r gwirionedd yn amharu ar beth maen nhw'n cael gwisgo, beth maen nhw'n cael yfed, beth maen nhw'n cael gwrando, ac yn y blaen, maen nhw'n mynd i dweud, o, sa eisiau'r efengil na, peidiwch caniatáu na, os yw'r gwirionedd yna'n dweud, mae disgwyl chi ddod i'r oedfa tair gwaith ar y sil, o, dim diolch yn fawr, os yw'r efengil sy'n cael ei phregethu'n dweud, mae eisiau ymsancteiddhad, mae eisiau byw bywyd o ddiwioldeb, a sel at yr arglwydd, dim diolch yn fawr, dwi eisiau efengil llai. Dyw'r rheini ddim yn gyffyrddus pan mae presenoldeb yr arglwydd yn amlwg mewn oedfa. Dydwch chi petai'r oedfa bod yr ysbryd yn dod lawr mewn ffordd arbennig ac bod yna rai yn y gynulleidfa yn dweud, nes ti deimlo fe wrth i ni ganu'r emyn yna, mi roedd e fel petai'r arglwydd yn bresennol yn ein codi ni fyny. Ond doedden nhw ddim yn gyffyrddus da hynny. Maen nhw eisiau rhywbeth mwy cnawdol. Maen nhw eisiau cyneuon sydd yn golygu gwrandewch yna fi, edrychwch yna fi. Ond doedden nhw ddim wedi dirnad yr ysbryd yn dod lawr yn yr oedfa. Roedd yna eiliad o dywelwch efallai. Ond na, roedden nhw'n anghyffyrddus yna. Yn sicr bydden nhw'n mynd gartre cael cwyno am y peth. Dwi ddim yn licio hwnna. Dwi eisiau mwy o fwrlwm. Dwi ddim eisiau neges felly. Mae'r eglwys wedi gweld hyn dros y cynrifoedd. Fel unigolion, os yw bywyd yn peri i rai deimlo yn eog, yna fe fydd atgasedd, fe fydd na wrthwynebiad, fe fydd na erledigaeth. Fel eglwys, hyn yw hanes yn wastad. Mae dyn yn gwrthwynebu'r efengil ac am dywelu'r efengil. Yma, i ni'n gweld, ac i ni'n darllen am rai a ddaeth i weld effaith tywalliad yr ysbryd glân. Roedd na ddiwygiad, chi'n bod yr hanes anhygol, Pentecost, yr ysbryd yn dod i lawr. Adnodd 6, drychwch ar hyn. Ac wedi myned y gair o hyn daeth y lliaws ynghyd ac a drallodwyd oherwydd bod pob un yn ei clywed wy'n llefaru yn ei iaith ei hun. Roedd effaith yr ysbryd glân dod lawr ac roedd nhw wedi i cythryblu beth sydd yn mynd ymlaen fan hyn. Dyw'r byd byth yn deall pobl Dduw nag yn dyn nhw ddim yn deall ni. Ac fan hyn, pan gwelwyd effaith gwaith yr ysbryd glân, doedden nhw dal ddim yn ei ddeall e. A mae dal yn wir heddi. Mae'r eglwys hyd yn oed yn troi i ffwrdd pan mae yna wir gwaith yr ysbryd glân. Dydyn ni ddim yn sôn am y gwaith yr ysbryd glân fel i ni'n glywed yn gyffredinol am o hwnna'n nghlwm a bydolrwydd a gaddoli fel mae'r byd yn addoli. Nid gwaith yr ysbryd glân yw hwnna, ond pa mae yna sancteiddrwydd a dywioldeb a gwir gwaith o Dduw. Beth i ni yn gwybod yw, mae yna'r eglwys yn troi i ffwrdd. Dyna beth sy'n digwydd. Dyna sy'n wastad i digwydd, dyna beth dwi'n cofio. Os o'na fendith go iawn, nid pethau allanol, ond fendith gwaith Duw ar yr eglwys. Beth o'r eglwys i eraill wneud? Troi cefn. Ddim eisiau dim byd i wneud gyda'r un, peidiwch â gwahodd nhw i bregethu. So ni eisiau'r fendith yna, ni eisiau bendith arall, ni eisiau rhywbeth arall o fendith. Ac mae wastad wedi bod rhyw gwrthryfel at waith o Dduw. Hyd yn oed ymlith y rai sy'n proffesu. Dyw'r byd ddim yn gallu deall pan fod y saint am wneud rai pethau a ddim am wneud pethau eraill. Dyn nhw ddim yn deall mwynhad gwrando ar bregethu'r efengil. Yn sicr, dyn nhw ddim yn deall yr hyn a ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost. Doedden nhw ddim yn deall beth sy'n mynd ymlaen. Roedd yn estron iddyn nhw. Wrth gwrs, doedden nhw wedi profi rhywbeth fel hyn o'r blaen, ond mwy na hynny, roedd y presenoldeb yr arglwydd yna yn estron. Roedd e'n rhywbeth oedd yn ei dychryn nhw.
Ond nid dyna'r broblem yn aml. Mewn oedfa lle mae Duw yn bresennol, fe fydd yr rhai sy'n gwneud proffes yn ofni'r peth. Ac o ganlyniad i'r ofn yn beirniadu'r peth. Ddim eisiau hynny, sa'n eisiau hwnna, sa'n eisiau math yna o efengil. Presenoldeb rhyfedd yr arglwydd oedd yno, y glendid, y purdeb, yr awdurdod bydde wedi bod yn bresennol. Gwrandewch ar ymateb. Dyma beth sy'n wasad wedi bod adnod 12 ac 13. A synasant oll. Ac a ameiasant gan ddywedyd y naill wrth yr llall. Beth all hyn fod? Ac eraill gan watwar a ddywedasant llawn o win melys ydynt. Yn ei cyhyddo fod yn feddwl. A warthus ydy. Gweision yr arglwydd yn cael ei cyhyddo'r fath beth. Ac o'n nhw'n neud hwyl, o'n nhw'n chwerthin am eu pennau nhw. Ac yn ei gwatwar nhw. Ac yn dweud pethau hyll amdanyn nhw. Ac roedd yr ysbryd glân wedi dod lawr. Allwch chi ddychmygu, yn ni ddyfarn fydd rhain anatebol yn sicr i chi am watwar gwaith o Dduw. Dyna i chi gyhyddo. Mor bell o'r gwirionedd, roedd yn anheg, roedd yn anghyfiawn, ac eto dyma i ni'n disgwyl. Gellir dychmygu'r ymateb naturiol byddai pan bregethodd Pedr. Byddwch chi'n disgwyl, sut fath o ymateb chi'n credu bod Pedr yn mynd i cael pan mae'n bregethu? Wel, dwi'n mynd cymryd lot na, sy'n eisiau ni fod yn gwbl alluog, sy'n eisiau ni fod yn ddoctoriau diwynyddiaeth i weithio hwn mas, nagos. Mae'n amlwg. Os yw gwaith yr arglwydd yna'n bresennol, yna fe fyddwn ni'n gweld gwrthwyneb. Edrychwch ar adnod 14-15. Beithiodd Pedr yn sefyll gyda'r 11 a gyfododd ei leferydd. Ac a ddywedodd wrthynt, o wir o Iddewon, a chwi oll sydd yn trigo yn Jerusalem, bydded hysbysol hyn i chwi, a chlist ymrandewch am geiriau, cynnes nid yw'r rhai hyn yn feddwon. Fel yr ydych chwi yn tybied, o blegyd y drydydd awr o'r dydd yw i. Dyna'r dechrau, cyn y fe ddechrau. O, mae'n ateb y cyhyddiad yn gyntaf, mae'n dweud, peidiwch chi a dweud y fath beth. Peidiwch chi a mentro. Mae'r ysbryd glân wedi dod lawr. Mae hwn yn waith o Dduw. A codwch chi bys fyny yn erbyn gweision yr arglwydd, yn erbyn gwaith yr ysbryd glân. Ac edrychwch ar ddewrder Pedr, os allwch chi ddisgrifio fe felly. Os oedd rhain yn gwawdio yn barod, a torf yn ymgynnull, ac Iddewon gwrthwynebus yna, ac yn chwerthin ac atgasau, dychmygwch yr hyn oedd i ddod. Dychmygwch beth o Pedr yn disgwyl i ddigwydd. Dychmygwch bod mewn oedfa fel yna, cynulleidfa fawr, a chi wedi gweld nhw yn cwestiynu beth sydd yn digwydd ar dorf yn cynyddu falle, a chi'n gweld yn ei plith o Iddewon oedd yn wrthwynebus, a chi'n gwybod, a rhai wedi bod yn chwerthin, rhai wedi bod yn sibrwd wrth ei gilydd, neu beth yn y byd yw'r rhain, mae'r rhain yn feddw, ac yn dweud pob math o bethau cas hyll amdanyn nhw, a siwr fod wedi lot o bethau eraill celwydd amdanyn nhw, ac o'ch chi'n gweld y dorf yn cythryblu i gyd ymhlith, yn barod i wrando'r Pedr yn pregethu, ac yna Pedr yn sefyll i fyny ac yn galw arnynt i wrando ac yn ateb y cyhyddiad i ddechrau cyn y fe fentro ar y bregeth. Ond sut bydde fe'n teimlo? Ydw i'n mynd i fod mor blaen ar arfer? Achos fe all y dorf yma droi yn gloi. Ond sylwch, newydodd e mwy neges, gadwodd e at ei neges. Ni benderfynodd taweli lawr ychydig ar y neges. Fe gyhoeddodd yr efengil yn nerth yr ysbryd glân. Dyna be nath e? Edrychwch ar adnod 21. A bydd pwy bynnag a alwo ar enw yr arglwydd a fydd cadwedig. Ha wir Israel, clywch y geiriau hyn. Ac be mae'n neud, mae'n agor yr efengil. Iesu o Nazareth, gŵr profedig gan Dduw yn eich plith chwi, trwy nerthoedd a rhyfeddodau ac arwyddion yr rhai a wnaeth Duw trwyddo ef yn eich canol chwi, megis ag y gwyddo chwythau. Wel, mae'n edrych ar allwch chi weld. Fel athro yn edrych i lygaid i ddisgyblion. Mi fydde'r pregethwr a Pedr fan hyn wedi edrych ar y dorf a bydde wedi dal llyged sawl un ac yn gweld ar wynebau rhai. O, mae'r ein yn flin. Maen nhw'n gwbl wallgo. Mae'r rhain yn chwerthin arno fe. Ac pob math o mateb. Ac mae'n troi atyn nhw. Ac mae'n dweud wrthyn nhw,
Credwch pwy bynnag a alwor enw'r arglwydd a fydd cydwedig hyd yn oed chi y rai sy'n ei hwyl am ei bennau. A wir Israel, clywch y geiriau hyn, Iesu o Nazareth. Ac mae e'n pwyntio at Grist. Ac mae e'n dyrchafu Crist yn ei blith nhw. Cofiwch nawr, mae'r ysbryd glân wedi dod lawr. Ac yn gweithio yn rymus, ac roedd na bresenoldeb diwygiad yn andoedd o'r mwyaf. Ond nid yna beth ddylsyn ni'n neud bob adeg yw pwyntio at Grist, pob cyfle, pob oedfa, cyfeirio at ei enedigedd gwirthiol, ei weinidogaeth rhyfeddol, y gwirthiau a gyflawnod. Mae'n dweud trwy nerthoedd a rhyfeddodau ac arwyddion, y rhai a wnaeth Duw trwyddo ef ble yn eich canol chwi. Mae'n dweud chi wedi gweld y gwirthiau yma a chi wedi clywed ei weinidogaeth e. Yr iachau, y tawelu'r moroedd, tawelu'r gwyntoedd. A fe gyhoeddodd iddynt mae hwn oedd y Meseia mab Duw. Mae'n dweud mab Duw yw hwn. Ond nid oedodd e fan honno, aeth ati i anelu at wraidd ei problem. Mae e'n pwyntio at Grist, ond mae e hefyd yn pwyntio at y broblem. Mae'n dweud wrthyn nhw, chi a wrthododd yr Iesu. Chi sydd wedi gwrthwynebu'r Iesu. Adnod 23. Hwn, mae wedi cyfeirio at Grist yn do, hwn wedi ei roddi trwy derfynedig gyngor a'r rhagwybodaeth Duw a gymeraso chwi a thrwy ddwylo anwyr a groesoeliasoch ac a laddasoch. Sylwch yr och. Chi. Croesoeliasoch chi a laddasoch chi. Chi sydd wedi gwneud e. Ac yn edrych arnyn nhw. Pob yr un ohonyn nhw'r iddewon oedd yn cwmpas. Yr rhai oedd yn chwerthin. Yr rhai oedd yn ei cyhyddo nhw fod yn feddw. Yr rhai oedd yn gwrthod ar y fengil. Mae'n dweud chi sydd yn eog. Dwi ddim yn tynnu nôl nag yw. Dyw Pedr ddim yn newid e chydig bach. Ond mae presenoldeb Duw yna. Yr oedd yr ysbryd wedi dod lawr. O fan hyn i ni'n gweld sofraniaeth Duw yn anfon ei fab i farw ar y groes yn ein lle ni, ond hefyd cyfrifoldeb dyn yn ei roed yno. Dyna chi sofraniaeth. I ni'n gwybod Duw yn ei ragluniaethau a drefnod Iesu Grist cael ei groesoelio. Ond hefyd y mae dyn yn gyfrifol am ei bechod yn ei roed ar y groes. Dyna chi sofraniaeth, mae ti hwnt i'n deall ni. Mae'r cyfan yma. Ond mae'n ei cyhyddo nhw o lofruddio'r Iesu. Dychmygwch. Torf oedd yn ei wawdio, ond nawr Pedr yn ei cyhyddo nhw o ladd mab Duw. Yn disgwyl, chi'n disgwyl pan yn taro'r nerf, cwyno atgasedd pellach. Dyna beth i chi'n disgwyl fe. Yr oedd e wedi taro'r nerf. Yr oedd e wedi dweud yr union beth oedd yn wir. Chi fan hyn. Chi ddim yn deall yr efengil. I chi yn casau'r efengil. I chi wedi gwrthod e, i chi wedi gwatwar, i chi wedi gwneud hwyl, i chi ddim yn ei hoffi fe, i ddweud y gwir mwy na chi'n ei gasau e. Chi gosododd yr Iesu ar y groes. Chi o tu ôl y cyfan. Wel, gadewch i ni symud ymlaen y dwy sbigiad dwyfol yma. O am oedfaon tebyg i hon. Ac am ganlyniadau tebyg. Dyna chi beth. Byddai cael oedfa tebyg a canlyniadau tebyg. Yn aml pan yn pregethu, heb flewyn ar dafod, pan mae'r efengil yn eglur, i chi'n gweld atgasedd, i chi'n clywed cwyno, i chi'n clywed cyhyddo fod yn gul, cyhyddo fod yn galed, i ni'n cael e siwr o bob sil. Dyna beth sy'n wir, a dyna fy nghof fi wedi cael fy magu ar eilwyd o bregethwr fel tad, a dyna beth dwi'n cofio, a gweld cynulleidfa. O'ch chi'n weld e hyn o pan ddim yn credu fy hunan, o'ch chi'n ei weld e, o'ch chi'n gweld yr rhai oedd yn cysau, o'ch chi'n gweld yr rhai'n dod i gilydd ac yn siarad â'i gilydd ac yn cwyno am y neges, o'ch chi'n gwybod bod na rai ddim eisiau'r peth yma, ac yna pan oedd na rhyw alw ar bobl i wneud beth bynnag i ddod i gefnogi, fel chi'n gweld ddim eisiau wneud a pam. Mae'n roedden nhw'n elyniaethus ag at y peth. Doedden nhw ddim eisiau fe. Mae Pedr yn ategu ac am wneud yn siŵr bod rhain wedi deall. Adnod 36, am hynny gwybydded holl di Israel yn ddiogel, ddarfod i Dduw neithir yn arglwydd
ac yn Grist, yr Iesu hwn a groesoliasoch chwi. Chi, eto, mae wedi dweud e. Rhag ofn bod yna rhai'n cysgu, rhag ofn bod yna rai ddim yn deall, rhag ofn bod yna rhai heb ystyried beth oedd wedi ddweud. Dyna chi bresenoldeb oedd yna. Cofiwch o'r oedd yr ysbryd glân wedi dod i lawr. Yr oedd Iesu Grist newydd cael ei ddyrchafu. Yr oedd pechaduriaid wedi cael ei condemnio. Dyna chi neges, mae popeth na'n diwe. Dyna popeth i ni moyn mewn bob oedfa. Presenoldeb Duw i fod yn real. Crist yn cael ei ddyrchafu. Y pechadur yn cael ei condemnio. Ond yma ni'n gweld yr ysbryd glân ar waith hefyd yn agor llygaid y deillion a chlystiau'r byddar, yn peri i'r pechadur weld i bechod. Dyma i chi enghraifft o iachawdwriaeth. Dyma chi enghraifft o waith yr arglwydd. Edrychwch ar adnod 37. Hwythau wedi clywed hyn, a ddwysbigwyd yn ei calon. Wel, dyna beth i ni'n dyheu amdano. Dyna i chi ganlyniad. Amhosibl yw i ni greu sefyllfa fel hon. Mae gennym ni le i fod yn ifydd, ac mae disgwyl i ni i ddilyn cyfarwyddiadau'r ysgrythur. Dyna beth sy'n rhaid i ni wneud. Mae yna le i ni fod yn ffyddlon, ond oes na. Beth i ni fod i wneud? I ni fod i bregethu. I ni fod i bregethu'r gwirionedd. I ni fod i alw ar ei Dduw i fendithio'r bregethu. I ni fod i gadw at air Duw o gyfieithiad sydd yn gywir i ddechrau gyda. Dyna hanner problem arall yn ein gwlad ni. Dyw pobl ddim yn poeni am y cyfieithiadau os ydyn nhw'n gywir. Wel, o leia dechreuwch gyda cyfieithiad cywir. Ac ar ôl cael y cyfieithiad cywir bod chi'n pregethu'n ffyddlon at y neges sydd ynddo fe heb newid ei'r oes fodern, ac yna chi'n addoli Duw trwy ganu emynau sydd yn dyrchafu enw'r arglwydd. Ie, dyna beth i ni eisiau gwneud. Ni eisiau gwneud y cyfan yn ffyddlon. Beth sydd ni'n dod i'r oedfa? I ni'n dod i'r oedfa mewn parchedig ofn, yn ymddangos fel rhai, nid yn fel bod ni'n mynd i lan y môr, neu mynd i weld grw gêm bel-droed. I ni'n dod i di yr arglwydd, felly ni wedi gwisgo'n addas, i ni'n ymddwyn yn addas yn hi yr arglwydd, mewn parchedig ofn, ni'n neud y cyfan. Beth yw hwnna? Neud beth i ni fod i wneud. Be mae'r wlad wedi wneud, neu beth nhw'n ddim fod i wneud. Beth mae'r wlad heddi wneud? Maen nhw'n dod yn ei jeans a'i t-shirts nhw. Maen nhw'n dod o'i gwmpas unrhyw bryd maen nhw'n moyn. Os do'n nhw o gwbl, ac os nhw'n dod, stem os pryd i ni'n dod. A sut i ni'n canu, stem os be ni'n canu. Pa offer yna, gewn ni band mewn, gewn ni blant i gymryd rhan, gewn ni sioe fach, gewn ni adloniad, gewn ni'r cyfan. Ac yn ar y diwedd be newn ni, gewch chi fynd i ble bynnag chi moyn. Os chi eisiau peidio dod i'r cwrnos, peidiwch a dod i'r cwrnos. Os chi eisiau peidio dod yn y pnawn, peidiwch a dod yn y pnawn. O, aroswch gatre eich tradlan, ewch am barbecue i rwle. Dyna'r efengylaeth heddi. Gwisgwch fel chi moyn, gwnewch be chi moyn, pregethwch. Newch yn siŵr bod chi'n pregethu neges bach neis. Enwch Crist, dwch a Crist mewn iddo, wrth gwrs, i ni'n Gristnogion. Dwedwch, credwch yn Iesu Crist. Ond mae mor bell o'r sancteiddrwydd sydd fan hyn, a'r purdeb a'r ysbryd glân yn dod i lawr, mae mor bell. Mae yna le gyda ni. Beth i ni fod i wneud? Bod yn ffyddlon. Gwneud beth i ni fod i wneud. A galw ar ei Dduw i ychwanegu'r fendith. Dyna beth i ni fod i wneud. Gwneud popeth yn y modd iawn yn ôl gair Duw. Ond yna i ddweud, dim ond ti sydd yn gallu gweithio. Ar ôl gwneud popeth yn iawn, fedrwn ni ddim perswadio un enaid fel i ni wedi profi gormod. Ni wedi profi fe hen ddigon dros blynyddoedd. I ni ddim yn gallu profi rhai agosa. Ni ddim yn gallu perswadio rhai agosa ato ni. Hyd yn oed i ddod i oedfa, sôn am gredu. Sut allwn ni wneud e? Beth i ni fod i wneud? Newid? Na, ni ddim yn newid, bod yn ffyddlon. Ond Dduw tyr lawr yn erth yr ysbryd glân, tywallt ysbryd, fel yn Nydd y Pentecost, fel yn y diwygiadau cannoedd ar filoedd sydd wedi bod yn ein gwlad ni. Tyrd eto, un plith ni perswadiad i, trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Os yw'r ysbryd glân ar waith, mae ras yn anorchfygol. Ni fydd rhain yn gallu mwrthod. Dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Doedd dim dewis, oedden nhw'n gallu gwrthod. Roedden nhw'n gwneud hwyl am ei benna, y munud nesaf, mae llyged nhw wedi cael ei hagor. Mewn eiliad fel ar amrantiad. Un eiliad roedden nhw'n gwneud hwyl, a'r eiliad nesaf roedden nhw wedi weld e. Modd y mae'r ysbryd glân yn peri'r gair gyrraedd y galon. Fedrwn ni ddim wneud na.
Allwn ni bregethu a phregethu ni fod i. Mor ffyddlon ac ni'n gallu ac ni'n galw ar yr arglwydd i'n cadw ni'n ffyddlon. Ac i addoli mewn ffordd cywir ac iawn. Ond fedrwn ni ddim wneud dim byd arall. Gwaith yr ysbryd glân yw e. Ond sylwch, pan mae'r ysbryd glân yn mynd ar waith, mae'n gallu peri i'r gair gyrraedd y galon. O, am oedfaon fel hon. Lle mae'r gair efengyl, ffordd a chawdwriaeth yn cael ei phregethu ac yna'r ysbryd dod a pheri i'r gair gyrraedd y galon ac i agor y llygaid ac i beri fod y sawl sydd yn gwawdio ac yn dirmygu ac yn poeri atgasedd yn dod i weld ei bod yn eog. Yn eog o groeshoelio mab Duw. Ond nid yna sydd yn wir yn ein plith ni. Sawl un sydd yn gwrthod Iesu Grist. Ac yn ei pechod o'i wrthod ac yn ei pechod o'i bydolrwydd, mae'n dynnu groeshoelio o'r newydd. Dwi ddim gwahanol, pe tawn ni yn byw yn oes yr Iesu, mi fydden ni gyda'r Iddewon yn ei wawdio ac yn ei groeshoelio. Y mae pob pechod yn gwthio'r hoelen ymhellach i'w gorff, dyna beth yw e. Beth yma'r sawl oedd yn arfer bod yma, ac sydd nawr prynhawn yma gatref yn ei cytrefi, falle'n gwylio teledu neu traed fyny. Fi'n gwybod mae'r sefyllfa'n wahanol yn yr wythnos yma sydd o'n cwmpas i nawr, ond falle bod yr patrwm y dydd ychydig bach wahanol, ond un peth sy'n sicr, dyn nhw ddim yma nawr nag un. Yng nghanol yr holl ofnau, dyn nhw ddim yn dod i geisio Duw nawr. A beth yw hwnna? Mae e fel un hoelen arall i'r corff. Mae e fel petai nhw gyda bwced o hoelion ac yn hoelio dwylo'r Iesu ar y groes ac o aros ar y groes. Dyna beth maen nhw'n dweud. Sil arall heb ddod i di ar arglwydd. Beth arall maen nhw'n dweud? Hoelen arall yn ei ddwylo, yn ei yslys, yn ei draed. O, paid dod lawr Iesu o'r groes, paid dod yn agos i fi. Dyna beth maen nhw'n dweud. Bob un tro maen nhw'n anwybyddu cydwybod yn ei brifo nhw. A beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n meddwl am rhywbeth arall. Maen nhw'n troi'r gerddoriaeth lan yn uwch. Maen nhw'n mynd allan i'r dafarn i cael peint neu rhywbeth i anghofio neu mynd i rhyw gyngor. Beth am trefnu rhyw gyngor? Beth am trefnu gwyliau? Mae pobl eraill yn neud. Unrhyw beth i anghofio y dwy sbigiad yn y galon. Sa eisiau fe. Beth yw hwn? Hoelen arall yng nghorff yr Iesu. Cadwa i ffwrdd o'na i. Paid dod lawr o'r groes. Pob un pechod y mae dyn yn ei wneud, y mae yn un enghraifft arall o wrthodiad o'r Iesu. Ond fedrwn ni moch perswadio o hyn. Ond fe all yr arglwydd, dyna'r gwahaniaeth. Fe all yr arglwydd perswadio mewn eiliad. Lle ni yw dweud a'i floeddio fe ar y degau arall i'w sibro de. Ond gwaith yr ysbryd glân yw i berswadio ac i agor y llygaid i weld ei hangen. I beri fod y sawl sydd yn dirmygu yn dod i weld ei bod yn eog. Dyna beth i ni'n gweddio amdano. Dyna chi eiliad i'r rhain yn yr hanes yma pan sylweddolant. Pan dath argyhoeddiad o bechod ar y dorf. Dychmygwch y dorf ac yn gwatwa ar 1 munud ac yna'n clywed 4 ac yna'n sydyn iawn yn ganol yr oedfa yn sylweddoli mae nhw groeshoeliodd yr Iesu, mab Duw. Pobl crefyddol Israel, y bobl fwyaf crefyddol. Yr rhai gafodd y proffwydi, cafodd y gorchmynion, y bendithion, rhain pan sylweddolon nhw, yr holl proffwydolaethau, mae nhw sydd wedi croeshoelio'r Meseia, maen nhw'n aros amdano, bod nhw wedi lladd yr Iesu. Ac pan dath yr argyhoeddiad o bechod drostynt, a pan welson nhw, doedd dim eisiau darlith ar y peth, doedd dim eisiau, dwi'n aml yn meddwl, ni'n trafod yn o'r blaen, doedd dim eisiau darlith i bobl di-gapel. Sdim eisiau fi symleiddio fe i'r di-gapel. Gallech chi cael rhai fyna sydd erioed wedi clywed ar y fengil y blaen. Os yw'r ysbryd glân ar waith, fe fydd yr ysbryd glân yn dangos i hwnnw ei pechod. Sdim eisiau fi eistedd lawr a siarad yn nhw a dweud wrthyn nhw, yr ysbryd glân yn neud yn well na fi, na llai esbonio fe fel mewn dosbarth meithrin. A doedd y lawr i lefel 2 flwyddyn, 3 flwyddyn, a dweud wrthyn nhw'n syml am ei pechod. Fedrai moi perswadio nhw, ond pan mae'r ysbryd glân yn dod lawr, mae'n gallu dod a perswadio enaid yn y fan ar lle, ti sydd yn eog o groeshoelio'r Iesu.
A dychmygwch beth oedd y fel i'r rhain. Yn y lle cynta, bydd yna boen wedi dod drostyn nhw. Falle'n teimlo'n boeth, falle'n teimlo'n ben ysgafn. Fi sydd yn eog o ladd mab Duw. A bydde poen cydwybod eog yn dod drostynt. Ond poen mwy na hyn. Oes na boen mwy na hyn, poen meddwl o gydwybod eog. Fe'n trwy ni dweud nag oes. Dyna chi peth mwyaf erchill. Mae yna sawl poen erchill i gael mewn bywyd, ond chi'n gwybod beth? Mae poen o gydwybod drwg, eog. Dyna chi boen. Yr oedd yn sicr yn faich o eogrwydd fel mynyddoedd byd a ddath ar rhain yn yr oedfa honno. Deffroed ei cydwybod, cyffyrddwyd hwy i'r byw. Chi'n gwybod beth yw'r byw? Chi'n rhoi torri'ch gewyn chi a mae'n mynd i'r byw. Gormod, chi wedi torri fe gormod. A mae'n brifo am ddyddiau. Chi wedi cael rhywbeth, fi wedi cael colli dant. A fi cofio chwarae ymlaen yn y gêm, a hanner y dant i mynd, a bob tro'n agor y ceg, a dde'r gwynt oer yn mynd ar y dant. Oedd e'n mynd i'r byw. Oedd e'n boen erchill. Ond dychmygwch yn ysbrydol, dyna beth yw'r poen byw yma. Roedd e wedi mynd i'r byw, cyffyrddwyd hwy i'r byw. O, roedd e mor boenus, ni yn eog o ladd y Meseia. Fe berodd efo popeth yr oeddent yn pwyso arno yn diflannu. Diflannodd y cyfan. O dan eu trwynau nhw, eu holl bywydau nhw, yn gweld y pechod o wrthod yr efengil dro ar ôl tro, o wrthod y Meseia, bod nhw wedi gweld ei wirthio fe, wedi clywed y pregethu rhyfeddol a'r rhyfeddodau oedd wedi wneud. A byddai'r cyfan wedi mynd, a'i magwraeth, a byddai'n dweud, mae'r cyfan yn ddiwerth. A byddai'r boen o'r eogrwydd wedi bod yn llethol. Dyna chi dwy sbigiad dwyfol. Dyna beth i ni eisiau mewn oedfa. I weld yr ysbryd glân yn peri dwy sbigiad dwyfol. A'r gyhoeddiad o bechod. Wel, i orffen. Beth yw'r cam naturiol? Wel, y cam naturiol yw ymholiad o'r galon. Dyna beth sy'n digwydd i ni'n gweld. Mae yna synwyr cyffredin ond oes, mae yna rhyw batrwm amlwg yn yr ysgrythur troi'r amser, dyw e ddim yn anodd, mae yna yr un peth bob syl, ni'n pregethu'r un neges bob syl, gwahanol adnodau, gwahanol straeon, hanesion, damhegion, neu beth bynnag, ond yr un yw'r neges bob tro fan hyn, yn ganlyniad i'r hyn oedd wedi digwydd i'r ymholiad o'r galon. Ydrychwch, yr hyn a welwn yn y benod hon, mor wahanol i'r math o broffes a welwn heddiw. Mewn sawl lle modern heddiw, perswadur pobl i ddod i gredu. I wneud proffes, mae pobl yn cael ei perswadio. Ni'n gwrando ar Dr. Martin Lloyd-Jones ar broffes ffals a proffes gwir. Fi'n credu, neu sicrwydd ffals a sicrwydd gwir fi'n credu. Fi'n cyfieithu fe, achos yn Saesneg oedd e. Fe nath e rhybuddio am y rhai sydd yn cael ei gwythio'n gyflym i gwneud proffes. Perswadio, credwch, just dwedwch. Dwedwch bod chi'n credu. Ac i chi wedi. Ond yna maes o law. Mae ei weld nad gwaith yr arglwydd oedd e. Perswad ddynol i wneud proffes. I weddio'r weddi. I arwyddo'r ddogfen. Sneb yn cwestiynu gall ambell un o'r rhain fod o Dduw. Bod presenoldeb fel hon, fel fan hyn, fod e o Dduw, ambell waith, sneb yn cwestiynu peth, ond os nad ydyn ni'n gweld y patrymau, mae gwaith Duw o ddifri, os nad gwirthio mae yna rhywbeth o'i le, os mae chi sydd yn dewis, efallai mae'n oedfa llawn emosiwn, a gelwyr ar bobl i ddewis Iesu Grist, o dywyswch Grist, a fydd popeth yn iawn, a mae pawb yn omwyd yn hyfryd, a fydd na rhyw gan hyfryd, a fydd na perswadio, ac i ni'n gwybod mewn ambell i oedfa anferthol, bod na rai wedi cael ei trefnu o flaen llaw i godi ar ei traed i ddod i'r blaen, mwyn neud i bobl sydd tipyn bach yn nerfus i ddod i'r blaen ar ben ei hunan, dowch gyda ni, a fydd newn ni, a mae'n cael rhyw effaith fel domino, yn dwrw un ar ôl y llall, a maen nhw'n codi dod lawr i'r blaen, ac maen nhw'n teimlo rhyw emosiwn. O, Cris, maen nhw'n dweud, dwi wedi dewis ti fel gwaredwr. Ond does dim gwaith ar ysbryd glân di mynd ymlaen. Does dim argyhoeddiad o bechod. Does dim dyheuad o Dduw byd i garog im. Beth yw e? Perswad. Dewch lawr, chi di mwynhau. Arwyddwch fan hyn, ac mae popeth yn iawn. Ewch chi rhyw gapel. Dim os pa gapel, ewch chi. Dim os maen nhw'n addoli mewn parchedig ofn. Dim ots
sut fath o ddiwynyddiaeth maen nhw'n pregethu. Ewch i unrhyw le. Glywes i un person efengylodd yn dweud wrthai, o, sy'n mot sgwennu le maen nhw'n mynd, dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i gapel, edrychus, ys nhw, beth? Unrhyw gapel? Sa'ch chi eisiau mynd i unrhyw gapel? Nawr peth gweitha gall ddigwydd, ewch i gapel lle mae'r efengyl yn cael ei phregethu. Ond oedd fel betais, dim ots, proffes, mae'n iawn. Y proffes modern yma, beth sydd wedi mynd ymlaen yn ein gwlad ni. Ac eto, ni welir mor aml yr hyn a geir yma. Dyn ni'n gweld lot, i ni yn ei weld a diolch i Dduw am hynny, bod ni yn cael gweld rhai yn dod i gredu fel sydd fan hyn. Dydyn ni'n mynd i gweld ar y raddfa, ond o ran y cynnwys a phresenoldeb ar arglwydd i ni'n ei weld ac i ni'n gweddio am fwy. Hyn a geir fan yma yw'r gwaith o ddifri, dwy sbigiad y galon, ac mae hyn wastad yn arwain at cri o'r galon. Adnod 37, hwythau wedi clywed hyn a ddwy sbigwyd yn ei calon, ac a ddywedasant o'r Pedr a'r apostolion eraill, ha wir frodyr, beth a wnawn ni? Dyna beth chi'n disgwyl, dyna beth sydd yn digwydd. Chi'n gweld yn gyntaf y newid yn y cyfarchiad, ha wir frodyr. Achos beth sydd fel arfer yn digwydd yw beth oedd, siwr o fod Pedr, gallu'r dweud, yn disgwyl ar dechrau'r gwatwar, y dirmygu, y casau, y cyhyddo o fod yn galed a bod yn ddig wrth y pregethwr a ddim eisiau dim byd i wneud gyda math yno beth. Ddim yn hoffi'r ffordd y dywedodd hyn a'r llall, ond yna sylwch, rhain oedd yn gwatwar, nawr yn cyfarch, ha wir frodyr. Dyna chi newid. Mae hwnna'n cliw da i chi. Y ffordd maen nhw'n edrych ar weision yr arglwydd. Nawr maen nhw'n gweld rhain, nid fel pobl i wneud hwyl am eu pennau, ond nawr yn gweld rhain fel rhai fydd yn gallu helpu nhw. Maen nhw'n gwybod pa le i droi, ond dyna falle hefyd ein rhannu yn gymdeithas heddi, yn sicr heddi. Efallai bod ni'n teimlo ddim wedi cael fawr ddylanwad, ond efallai bod pobl yn mynd i wybod pa le i droi mewn cyfyngder. Roedd rhain yn gwybod, doedden nhw ddim yn licio Pedr gynt, ond nawr mae yn frawd. Ha wir frodyr. Maen nhw'n siarad mewn ffordd caredig. Falle heb ddod i ddeall yn llwyr eto, ond maen nhw eisiau, dydyn nhw, a mae'r ffordd maen nhw'n cyfarch, maen nhw'n dweud, fel gafon nhw i cyfarch a nawr maen nhw'n ymateb nôl, maen nhw'n trio bod yn garedig, o, helpwch ni. O, am ddyddiau tebyg y bydd rhai a oedd yn ei cysau ac yn ein hanwybyddu ac yn dyrmygu hyd yn oed yn dod o dan argyhoeddiad o bechod ac nawr yn gwybod pa le i droi. Ac y cawn ddwrnod tebyg i hwn, rhai yn dod a gofyn ha wir frodyr, beth a wnawn ni. Dyna chi gri o'r galon, dyna chi gwestiwn. Y cwestiwn i ni'n gweddio ac awn clywed ar ddiwedd oedfa. I rai ddod fyny atom a gofyn beth a wnaf. Pa beth a wnaf i? Beth dwi fod i'n neud? Mae hyn yn dod o'r ymwybyddiaeth o bechod. Pechod personol, eich bod wedi croesoelio Crist a'ch pechod, eich bod wedi wrthod, eich bod chi wedi troi cefn arno, nad ydych wedi gwrando fel ag y dylsech chi, nad ydych chi wedi ystyried tynged eich enaid fel ag y dylsech chi, nad ydych chi wedi byw i ogynyddu Duw a'i fwynhau fel o'ch creuwyd chi i'r pwrpas yma. Mae dyma oedd y pethau pellach o'ch meddwl. Roedd rhain yn ymddangos o pobl sydd wedi cyffwrdd gan yr ysbryd glân. Nid oes dadle yma am y disgwyliadau. Chymod, yw'r rhain yn y genulleidfa, does dim dadle nawr nag oes am y disgwyliadau sydd ohonynt. Dyn nhw ddim yn dadle. Does dim cwestiwn i'r neges bellach. Mae rhain yn amwybod. Mae fel un sydd ar fi'n boddi. Allwch chi ddychmygu un falle sydd wedi ffeindio hunan yng nghanol y môr a'r tonnau yn llethol yn codi'n uchel. Ac falle yr eiliad honno o'r anobaith ar fi'n boddi.
Ac yna o nunlle bod na rhyw gwch neu llong. A mae'r un sydd ar fi'n bori a gweld rwy'n fynnag yn gweud, mae'n gweld, mae'n clywed rhywbeth, a mae'n dweud, beth aw na fi? Dyw hwn sydd ar fi'n boddi ddim yn mynd i ddweud, wel, dwi ddim yn ffansio'r Rhath yna. Oes rhaid i fi ddringo lan ochr yr cwch. Mae hwnna rianodd. Nag i chi gallu dod mas i nôl fi gyda rhyw gwch bach i wneud yn haws. Bydde dim byd o'r fath. Beth dwi fod i wneud na unrhyw beth, na afel ar unrhyw beth, na arfen ar cortyn tenne, os oes modd unrhyw beth, ar ddilledyn, ar siwmper, taflwch siwmper i fi. A mae'r un sydd ar fi'n boddi, mi fydden nhw'n gafael ar unrhyw beth, ond ni fydde hynny'n digwydd. Yn sicr i chi mi fydde fe'n digwydd. Llawn anobaith, yna i weld Rhath, ac i weld braich yn y mesyn allan. O, mi fydd yr un ar fi'n boddi yn gafael ar unrhyw beth. Mae yn barod i wneud beth bynnag gofynir iddo wneud. Beth bynnag y disgwyliadau. Mae am wneud, mae am i fyddhau. Mae yn fater o fywyd y marwolaeth. Ond nid dyna'r naws i ni'n cael fan hyn. Beth aw nawn ni? Beth sy'n rhaid, beth yw'r disgwyl, beth sy'n rhaid fi wneud, sut all ac a gwared ar baich fel mynyddoedd, eogrwydd fel mynyddoedd byd? Mae beth yw'r ateb? Wel, roedd Pedr yn barod wedi cyhoeddi'r ateb. Dewch at Grist, dyna oedd y neges adnod 21 a bydd pwy bynnag a alwor enw'r arglwydd a fydd cadwedig. Pwy bynnag. Be bynnag chi wedi bod, pa bynnag bechod, sawl gwaith bynnag i chi wedi gwrthod, pwy bynnag a alwor enw'r arglwydd a fydd cadwedig. Dewch at yr un sydd wedi talu'r pris am eich rhyddid, yr un sydd wedi cymryd eich cosb am eich pechod ar y groes, yr un dywedodd Pedr amdano oedd wedi atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd, yr un sydd wedi concro effaith a Satan a'ch pechod. Dewch at hwn, trowch o'ch pechod a chredwch yng Nghrist. Adnod 38, a Pedr a ddywedodd wrthynt, edi farhewch a bydyddi'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant pechodau, a chwi a dderbyniwch dawn yr ysbryd glân. O, dewch at Grist. Mae'n syml yn diwe, ac eto mae'n amhosibl os nad yw gwaith yr ysbryd glân yn amlwg. O, na fydde yna un yma heddi, fod yr arglwydd ar waith ar ei calon, neu falle ar y we. Dydyn ni ddim yn siŵr beth fydd y trefniadau'r wythnosau sydd i ddod. Falle bydd oed fawn yma heb gynulleidfa. Ond os Dyw a'i mynd, bydd ni'n dal yn pregethu. Ac yn pregethu allan i'r we. Ac yna fyddwn ni'n meddwl am rhai yn ei cartrefi fan hyn a fan draw. Ac efallai rhai sydd heb gredu. Ac y bydd yr ysbryd. Ydy'r ysbryd yn gallu gweithio unrhyw le? Wrth gwrs i fod allu gweithio unrhyw le. Ac y bydd yn agor llygaid y deillion i weld ei hangen. Ac yn gofyn pa beth am nawn. Wel, yr ateb yn hyn i dewch at Grist. Galwch arno'n faddeuant, achos i ni'n gwybod fod e'n ffyddlon i'w air, ac bod e wedi addo maddeuant a bywyd trygwyddol i'r sawl a ddaw ato. Nis bwrir ymaith byth. Does byth gwrthodiad. Mae yna faddeuant i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. O, am ddyddiau tebyg i hyn. Hwythau wedi clywed hyn. Dychmygwch ar ôl oedfa. Wedi clywed hyn, a ddwy sbigwyd yn ei calon. Ac a ddywedasyd oedd Pedr a'r apostolion eraill, ha wir frodyr, beth a wnawn ni. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y neges pregethodd Pedr, y neges pregethodd Paul, y neges pregethodd yr apostolion, y proffwydi, ac yna'r dyweision ar hyd y canrifoedd, ac yn gofyn o Dduw am ddyddiau. Unwaith eto, pan fydd y ysbryd di yn dod lawr ar bregethiad y gair yr efengil sanctaidd, ac y bydd llawer yn cael ei dwysbigo, ac yn galw arna ti am drigaredd, teir gweithio neu'n plith. Tywallt ysbryd arnom diogela ni hefyd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu emrif 211 i orffen ein gwasanaeth 211, arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi. Craig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. 211 gyn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.